Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 4 tarík Epril 2025. Aijjar hóboror surkí. Bangladecór hókumotor aros Thailandore Rohingyar mamela hól goríbor. ARSA r bodnam Mogor dhaáiyor kucíc. Mogor dhaái toiyari Arkanor modé faní kálaibóu de ítararé manúic zoma noóibor. WHO Briticor modot Bormár búsalor luksán. Bormár militari toiyari pawaror thikaibór decóittar luksán. Mongdo cóoror Rohingyar maldoulotor luksán, Mogor dhaáir hañsé bisaror aros. Bormár búsalor hámla, házar maincór mootor decóittar luksán. Thailandor rajdán Bangkokor modé Prime Minister Mrs Shinawatra torfóttun héndilla zibá BIMSTC r boitókor modé dawot diyé de íbar modé Bangladecór hókumotor toittá Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus edde, Bangladecór Foreign Minister Hussain edde, Bangladecór Foreign Secretary Jashim loiyóna héndilla Thailandor modé sófor goijjé de íbar modé héndilla ASEAN decór zimmadar edde Thailandor hókumot loi boitókot mocora gorí zibá BIMSTC r boitókor modé héndilla mozulum Rohingya 1.5 million, 12 lakor uore foijjonto Bormár decóitta Rohingya refugee Bangladec Cox's Bazar kemor bútore fori asé de hítararé nizor decór hók loi hefazoti intezam loi right loiyóna wafes Arkan state or modé donor modé Thailand edde BIMSTC r boitókor modé aros goijjé de híyanor fúañti Rohingyar mamela hóde yían Bangladecólla din bodin fúza boni aiyé de híyanor modé ASEAN edde héndilla Thailandor torfóttu yó modot gorí zaibolla aros goijjé. Yían óiye de ministry report. Myanmar Arkan State Mongdo cóoror Kainji hóde fara híyanor modé héndilla Meyú Dongor zagar modé táki de manúic sair zonoré tuwai lot nofatte hálot loiyóna héndilla Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjoré dhaái zibá ARSA r torfóttun gireftar gorí loizaiyóna mari félaiyé buli hoi héndilla Mog dhaái Rakhine Army edde Mog community ókkol edde oinno Arkan State or bútore asé de zat beggín miliyóna ARSA r uore noiya elzam ókkol di aiyé de híyanor fúañti Arkanor bútore honó uggúa manúic luksán edde házi zargói de óile ARSA r uore hóraf maincór bodnam diyóna duniyar muntu hóraf banaibólla de Rohingyare muúmikká noiya torika loi zulum gorí zaibolla buli Rakhine ókkole beca beci master planning ókkol gorí de híyanor modé Arkan State Mongdo de Butidongot asé de Rohingya ókkol sintat asé de híyanor fúañti Mongdo cóoror elakar hálot beca beci hóraf ói aiyé de híyanor modé Rohingya ókkolottún nela gola goitté beci dhoror hálotor modé asé buli yó perecanir sáte Arkan Times or modé report goijjé. Yían óiye de Myanmar ARSA r report. Myanmar Arkan State or bútore Rakhine Army Mogor dhaáir torfóttun 17 wán cóoror bútore 14 wán foijjonto cóororé kobza goijjé de zaga hínor modé faní kálaibólla tará kúci goríbolla toiyarit lodde mamela híyanor modé só wán cóororé farar modé asé de zimmadaror hañsé foóñsai diyé de éçe bútore ek lombóror modé héndilla beca beci manúic dhola óiyona faní nokólaibólla de ek cóorottú ek cóorottú ek farattú ek farat garí loiyona zai faní nokólaibólla de héndilla beca beci manúic ókkol dhola noóibolla de héndilla manúic ókkol asé de zaga ókkolor modé uzara diyona héndilla zalafura perecani nogoríbolla de héndilla kanun hínoré mani zaiyóna muúmikká faní kálaibólla buli Mogor dhaáir torfóttun aziya hókum goijjé. Héndilla Arkan State or bútore perecani solodde hálot loiyóna nizor farat elakar modé héndilla hom zaga ókkolor modé kúci háci goríbolla aros goríleyó beci manúic dhola noóibolla hókum goijjé de híyanor fúañti Arkan State or bútore kessú perecani ókkol solodde hálot loiyóna manúic ókkoloré húciyar tákibolla buli yó Mogor dhaái Rakhine Army r torfóttun Arkanor bútore asé de decóitta ókkoloré húciyari diyé. Yían óiye de Mogor dhaáir report. British UK r hókumotor Prime Minister Starmer hókumotor torfóttun Bormar bútore búsal earthquake ónor zoriya Sagaing Mandalay Naypyidaw te oinno cóor ókkolor bútore beca beci luksán óiye de héndilla manúic ókkolore modot gorí basai loi zaibolla buli British hókumotor torfóttun abbaró UK r thiañ 5 miliyon foijjonto modot goijjé buli yó British hókumotor torfóttun elan goijjé. Héndilla Bormar bútore búsalor zoriya duk faiyé dé héndilla manúic ókkolore dabai ocúdor de zorurot lage dé héndilla sisin WHO, World Health Organization or Director Doctor Tedros or torfóttun héndilla 100 ton hañsé foijjonto sisore muúmikká Bormar bútore fottí zagar modé modot gorí dé malin foóñsai zaibolla WHO r torfóttun toiyarit loibo dé híyanor fúañtira héndilla aró becá-becí dec ókkole Bormar decóittore hámecá modot gorí zaibolla toiyarit loibo buli yó UK edde héndilla WHO r torfóttun elan goijjé. 100 ton ore foijjonto dabai ocúd Bormar decóittore foóñsaibolla toiyarit, yián óiye dé UK report. Myanmar Military Council or Chief Min Aung Hlaing or torfóttun búsalor zoriya luksán óiye dé héndilla decóitta manúic ókkolore modot gorá foredde zagar modé Thailand or rajdán Bangkok or modé BIMSTC r boitókor modé dawot diyé dé híbar modé házir óiye dé híyanor modé héndilla APHR, ASEAN Parliamentary Human Rights or daittottún Thailand or hókumot edde Bormar military ókkolore hosúrbon diyé dé híyanor fúañtira héndilla military kanunore hótom gorí decór bútore democracy de decóitta ókkolore azad goríbolla kucíc gorá foredde héndilla PDF ókkolore modot no gorí military ókkolore modot gorí aró tokka barái dedde híyanor modé Bormar decóittolla aró becá-becí luksán edde perecani hálotor modé mukabela gorá foribó dé híyanor fúañtira héndilla Thailand or parliament or modé yó Bormar military decóittar uore bom hámla gorí aiyé dé héndilla military re Thailand or torfóttun becá-becí modot edde bútoijja sáñt dedde híyanor modé Thailand or parliament or bútore member ókkole becá-becí perecani daháile yó ehónor thaimor modé military chief Min Aung Hlaing e decóittare basai lonottore híbar power ore thikaibálla becá-becí kucíc gorédde híyane duniyar insaniyotor hókor dái military hosúrbon edde decóittolla bicí sinta gorér. Yián óiye dé Thailand report. Myanmar Arakan State Maungdaw cóoror modé héndilla military council edde Rakhine Army loi larái óilde hálotor modé Rohingya ókkolottún nizor farattún neeliyéne oinno mikká refugee boniyóre nizor janore basa foijjíl dé hálotor modé héndilla nizor górbari mal doulot ókkol félai accíl dé hálot loiyéne héndilla nizor góror modé wafes giyé dé hálotor modé nizor góror modé berágan baade kessú sis no raké dé hálot loiyéne Rohingya ókkole héndilla zibá Arkanor bútore hókumot gorí aiyé dé Mogor dái Rakhine Armyr hañsé Rohingya dái ókkole aros goijjé. Héndilla ehónor thaimor modé Maungdaw de Búdidangor modé héndilla sur dahait ókkol becá-becí bari aiccé dé hálot loiyéne nizor farar modé górot no tónor zoriya héndilla mal samana loi giyé dé héndilla sur ókkol 100-or uore foijjonto Mogor dháiye gireftar goijjé buli yó Mogor dháiye elan goijjé. Dóra háiye dé éçe bútore Rakhain edde Hindu 100-or uore foijjonto sur dóra háiye buli yó Rakhain ottor hóttun elan goijjé dé híyanor fúañtire. Héndilla UNICEF or kitab ókkol sur goijjé dé mafala loiyóna ekzonoré 3 bosóror ziyólor hókum goijjé, ar hítar nam elan no goré dé híyanor fúañtire. Héndilla Mongdo cóoror modé Rohingya saman ókkol beca beci furafuri loi giyé, kessú zagar modé hom tákile yó. Ar héndilla sur inore dóri ana Mogor dháittor hóttun sáza di zaibolla buli Rohingyaye dorhás goijjé. Héndilla Mogor dháiyor larái zoriya nizor farar modé deri gorí lozoinor zoriya beca beci saman ókkol luksan óiye dé híyanor modé Rohingya beci sintar modé asé dé híyanoré Mogor dháir hañsé yó aros goijjé. Yián óiye dé Myanmar Report. Borma agagura kessú cóor ókkolor modé 7.7, 7 pointor uore foijjonto beca beci takotwar luksan foóñsai dé héndilla búsal onor zoriya héndilla ehónor thaimor modé military gona mutabek 3000 uore foijjonto manúic lac lot fa giyé, héndilla aró beca beci lac lot fa zaibo dé híyanor fúañtire. Héndilla military report or modé 3000 uore foijjonto manúic mara giyé yó, héndilla NUG de oinno media ókkolor report mutabek beca beci héndilla 4500 uore foijjonto manúic mara zaibo dé héndilla hálot loiyóna héndilla 7000 uore foijjonto manúic zohómor gáli óiye dé híyanor fúañtire. Beca beci building ókkol hémmikka góli giyé dé hálot loiyóna manúic inoré tuwai loite muckil asé dé híyanor fúañtire. Héndilla beca beci dec ókkole Bormar bútore búsalor zoriya luksan óiye manúic ókkol basi asé de hítararé tuwai loiyóna, jan basai loiyóna, toitta hospitalor modé dabai ocúd gorí ailé yó. Héndilla ziyólor bútore yó manúic luksan óiye de hítararé Bormar midiyar torfóttun duniyaré daháibolla kucíc goríle yó militariye híinoré duniyar muúntu daháito noder, aró becá-becí ekcon loibolla kucíc gorédde yíanot becá-becí sintar modé asé. Búsalor zoriya bicí luksan óiye de yíanor modé furafuri militarir torfóttun zimma loi za foribó de héndilla militarir hélaf hátiyar dóijje de NUG daittor torfóttun hosúr bondiye militarire. Yían óiye de MRT report.